Я профессионал, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон студентон олимпиадӕйы ӕрдӕгфинал цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Скъолайы агъоммӕ педагогон ахуырады къӕпхӕны архайынц онлайн хуызы. Ӕдӕппӕтӕй 44 студенты сты бӕстӕйы алы регионты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кодтой, уыдоны хсӕн алы кары хъомылгӕнинӕгтимӕ сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндоны ӕмбӕлгӕ ахуырты проекттӕ. Аргъ сын кодтой жюрийы уӕнгтӕ, экспертты хсӕн Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн институты ӕмӕ ахуырадон центр «Интеллект-ы» минӕвӕрттӕ, скъолайы агъоммӕ организациты разамонджытӕ. Ацы аз финалмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕй рацыд ӕхсӕз студенты. Олимпиадӕйы финал комкоммӕ хуызы ацӕудзӕн Дӕллаг Новгороды. Хъусӕм сӕм, кӕсӕм сӕм ӕмӕ архайӕм ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ кусынмӕ куы рацӕуой, уӕд сӕ зонындзинӕдтӕ уый ахӕм бӕрзонд ӕвӕрд, цӕмӕй сын сывӕллӕттӕ, кӕцыты сын сывӕллӕттимӕ кусдзысты ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ рӕзой ӕмӕ сын цыдӕриддӕр программӕ хъуамӕ дӕтты, гъеуыдон сӕ къухы куыд ӕфтуйой, гъеуыцы студенттӕн ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сывӕллӕттимӕ куыд ӕххӕст кӕной, ӕмӕ сывӕллӕттӕн уже скъоламӕ рацӕуын боны, афтӕ куыд зӕгъӕм, мӕнӕ гъӕдон сты тынг хорз студенттӕ, гъӕдон сӕ ахуырады райстой бӕрнон хорз ахуырдзинад ӕмӕ кусыны сӕ гъеуыдон куысты сӕ къухы ӕфтыйынц.